Sorry, madai mangiu pikhai-e. Mao mine. Chiujiu thank you de, aliu gu souvenir release thiukhaibo, aliu gu pastor wankuibo pikhaijiu release thiumi thiukhai bibo jeng gasuniu thank you de. Souvenir se ngaokhai nijiu mijiu, chalui thiura gu se mangai mibo lade program khaibo se. Siniu tuhoise, chalui thiura leng se, paliuniubo, chalui thiura chiukhai majiu selection chiukhai bibo. Chalui thiurabo selection haise, selection se Riliu Witamsinliu Mariammai, paniu haise wangjiu chalui haise thiukhaine. Haise thiuloi ga sara, Jubilee Choir, women nai youth maidungdi chiujiu, i chakhang lai mak bamdi, padon padon chiujiu tadkiu mikhe, Riliu Witamsinliu paniu wangjiu, wan hai lukhailo. Chiu tadbambo kaga, raliu tam siniu renmai, didijiu thank you-e, paniu chalui ga thiumijiu, Jubilee tu pijiu palun kalu khaibibo jengsu, pariga di Tingwang niu thoidam khaibo thiumilo, sigasu Jubilee Choir haise di, Tingwang gu lungsiat haise aliu din madu thiu madu pakhaijiu Tingwang niu paliu riga choir riga di thoidam kengjiu pikhaibo thiumilo chiuse, pipakhai-e. Chiusai tuhoi paduan ga sira, scripture reading haise wangsune, Rikhang W Kelvin paniu OT haise pasune. Sai raliu Blessy Maremmai paniu New Testament se parabo-e. Panai haise chiujiu wangjiu padasai, paduan paduan chiujiu panai padasai, aliu gu speaker sai, Reverend Alungbo Newmai pa haisiniu chiujiu wang paduan hai lukhai tura mine, i chapsu lan mak tadi, masanbo cham haise kenloi dasaira chiujiu wangkhai milo chiujiu paliu leng wang pikhai-e. Bamniu sai, niabo tajai khatdi Rongmai ganiu phuicham khe. Raiboga niabo tajai kenkhai rane. Deuteronomy chapter 7 verse 9. Niabo tajai padum 7 gu paren 9. Naliu Rawang Rapiu hai khat ronnabo Tingwang si-e, khatdi pahai chamchambo-e, sijengniu patu mangai mi mane, mai khat kumbo niu patu lungsajiu pagu ladriat majai mairiga chaken sangsang tangdi pagu limakbo lungsiat hai lenkhai rabo-e. Amen. Romans chapter 8, verse 38 and 39. Rome mai padum 8 gu 38 nai 39. Palamra Iniu malumbo sira kasaibo niu tadi, karingbo niu tadi, tinggen mazadung niu tadi, kangambo maidung niu tadi, pumtan bambo mawangpao maidung niu tadi, tuhoi bambo niu tadi, wangkinbo niu tadi, tinggen lam bambo niu tadi, kadih hanglam bambo niu tadi, kakibo gandam niu tadi, aliu Rapiu Khrista Jesu pen gasu, Tingwang niu kakungbo gasu aliutu kam npek ngamlura wakhatnadi ha-e. Rome mai padum 8 gu 38 nai 39. Chiukha mai kha mathiuna riga Tingwang niu thoikhaibo thiulo. Jubilee gu chunwibo champao haise LNBA Head Office workers mai, khatdi workers family thiu nungum din thiujiu, Arapiu Jesu Khrista zan gasuna, chiujiu mathiuna tu daokhai-e. Chiujiu thainai pariak chakmibo Tingwang gu lungsiat, aram LBCI, Liangmai Baptist Church, Imphal ga, achiujiu lakpuimai khatdi chabon phung, Tingwang niu lungsa khaijiu, akumbo, takum 25, Tingwang gu thoidam pariak chakjiu changibo leng, changibo gu tindun ga wangkhaijiu bammai mathiuna rigadi Tingwang niu thoisan khaibo thiulo chiubo di dintao khai-e. Chiujiu thainai aliu changijiu bam hai, tamibo aliu women deaconess sai, youth deacon phungkhai raijiu bammai dungkang, sikum maidung kang di thainai, aliu leadership hanggasu thainai kumbo haidi, wangpa bambo-e chiubo di aliu di chakhuang thiu-e. Chiujiu Liangmai Baptist Church Imphal haise aliu LNBA gu phumling ruangga model church chiubo khat thiubo-e. Achiujiu Tingwang niu thoisan khaijiu, naikhat naikhat thiujiu takum takum thiujiu muisan khaijiu bamme. Achiujiu, haibo phumling ga tuhoi jupao thiujiu bambo aliu gu pastor, wa kasimai, si kamiumai niu chiujiu pastor lengdi kawibo Tingwang niu pikhaijiu bambo jeng gasu Tingwang niu di dijiu thank you-e. Sai aliu gu lakpui phum gadi, wa kasi maniang, haiga city thiujiu bambo jeng gasuna, city ga lungjiu bambo jeng gasuna wa kasi kamiumai niang chiujiu lungwangjiu bam kumjiu, lakpui phum gadi phuiwangjiu kasi kamiu maniang chiujiu bamme. Sai, lakpiumai phum gadi phuiwangjiu kasi kamiu maniang chiujiu bamme. Aronna makjiu chabon maidung kangdi ariak katijiu tuhoi tuhoi update gu, update thiubo gu distinct thiujiu bambo, phum thiujiu, achiujiu mathiuna aruang khaijiu bambo, LNBA gu phumling ga wi kachangbo model thiubo church thiujiu bam majeng gasu achun kachang wi-e chiubo di, achun kachang di chiujiu paopad khai-e. Thainai ai wadi simak bam tadi, bangpiu, atu du tadi, haikumbo pariak changmibo, historic thiunibo, aram LBCI leng historic thiunibo tingmik nai, Tingwang gu kawicham dinkhai raleng kumbo pajat kawi pikhaibo jeng gasu, chiujiu, committee maidung khang di thank you-e chiudi paopad khai-e. Chiujiu aram mai hai chalui thiusi sang thiusi bamme. Mizoram de di du kadang na hade. Chalui thiubo chiu tingga, machun wichang wi-e kahai bam pui sade. Directing piu wi sade kam wichang kam bamme. Achiujiu wana kahai khai ga mathiu nana chiujiu cham rap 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 jiu. Meeting ga wadi sui sun makjiu. Haibo lui idi aram philang ga thiukhai lui nibo lui-e. Chiubi sa alung kachang gutbo haibo lui sa. Paramba di wibo lui-e. Achiujiu, chalui di thiumina thiukhaijiu bam majeng gasuna, lakpuimai khatdi chabonmai mathiuna di thank you-e. Aliu hai, Wi la Mizoram lamdun de din tu din ta khe, sisuang niu di kamwi san bamme. Liangmai di, maisuang khen sun ta mi de tu khaira, wi san khang bamme, chiusa, phuikhai tingga, ngaokhai tingga, machun wichang wi mai chiujiu, dinkam la lakjiu bamme. Tingwang niu pijiu, chabon phum thiujiu bambo, lakpui phum thiujiu bambo, mathiuna riga, thoisan khaibo thiulo chiudi dintao khai-e. Thainai aliugu ladpui, phuisai, Declaring God's Faithfulness. Sichiu lamga aliu chiujiu Tingwang gu ladkeng lundaona aliu kingcham ma kamne. Chiudi sibo suangga aliu Jubilee thiubo chiubo hai, Israel maigu history ga phuisai, Jubilee tingmik chiubo hai kachangbo tingmik paliu lengbo. Sibo nai hai paliugu ringting kam kasan lanbo. New life, new beginning chiude, simaisa. Chiujiu, Israel maigu history phuisai, kumbo tingmik hai paliu hai, takum chania, chaklun chania, 49 years tanglu kasai, tingkum ringiu nai paliu Jubilee thiu-e, chiu-e. Sikum manai de chiulo chiu-e sai, masuang juan mibo mania hinadi, pampao maleng pijiu kalan kalanbo, pampao mai sairai mi bam nang saidi, pakai pakik maidung khang-e, pakiu relatives leng kalan kalanbo. Masuang juan mibo mania hina. Jiu, sai, chabang leng juan mibo, chabang thiujiu bam maidung khang tudi, sibo nai hai paky lam pi malan wang kalanbo. Chunwibo na phuibo tingmik, chabang thiu maidung khang chiu-e. Chapao chara, wi kam nula jiu bam maidung khang tadi, sikum manai chiujiu kuak khaibo, forgiveness tingmik thiujiu, chiujiu bambo-e. Sijeng gasu haikumbo tingmik nai hai, Israel maileng thiujiu, tingmik wi kachangbo, paliu lengbo ringting kasan daolanbo, new chapter of life. Jiu, paliu leng, paliugu ringting ga, kasan duan sulanbo ringting chiujiu, thiujiu bambo tingmik-e. Sikumna thainai, aram LBCI mai lengdi, Tingwang thoidam daosanjiu, Tingwang niu tadmibo wan-ga, Tingwang gu thoidam wajiukha aram maileng pikhaijiu bamme. Sikimiu maidi wajiukha pikhai bamme. LNBA maileng model church thiujiu, ali suibo gu phumling thiu bamme, chiubo chunwibo gu wanglam rabo pawan hina gadi Tingwang gu haisuang thoidam daosan rabo-e chiubo machun bamjiu thainai chiujiu aliu changibo-e chiubo aliu thiuna sikhai raleng chiujiu ningtao khai-e. Thainai gu ladpui haidi wichang wi-e, committee maidung khangna chiujiu Declaring God's Faithfulness, Tingwang gu chamchangbo, din madubo, Tingwang gu malumbuibo, Tingwang gu chamchangbo chiu namde, chamchangbo chiu namjiu, Tingwang gu chamchangbo, din madubo chiubo lamga aliu chiujiu thainai, kakhan kingcham ne. Tingwang niu aliu thiu dung kha kha leng napsu dudam mai thiu ne. Pawan machang naga lungsana tammakjiu aliutu mana khai, akhi khai, thoi khaijiu ringjiu bambo aliu Tingwang natu dijiu thank you-e. Thainai nangniu lungsa khaijiu Liangmai Baptist Church Imphal ga bambo lakpuimai khatdi chabonmaidung khangniu nanggu lungsiat tu pariak chakjiu thainai takum makanniu tanglubo gu Jubilee, chunwibo gu Jubilee changi lubo leng jengsu Rapiu nangtu dijiu thank you-e. Chiujiu nangtu thonkiujiu aliu chalui di thiu-e, chalad di din-e, tuhoiniu bang Isuni mapiu nadi nanggu gospel gu ladkeng dinkhai raleng chapkhang khaijiu bam kumjiu, nanggu sukpina niu empower thiukhailo, kumtan pikhailo, liu kinamai mathiu lulu di Rapiu nangniu nabao khaijiu thoidam kengjiu lutao gu pawan thiulu raleng, thoikhai raleng ringjiu bambo Rapiu Jesu Khrista jeng thukiujiu bamniu kheng-e. Amen. Tingwang niu aliu Christian maitu masen thubo haidi ndelo chiubo sai, chamchangbo. Tingwang nai aliu chamchangjiu bambo. Sijiu Tingwang niu masen thu-e chiubo aliu Bible ga di ngao-e. Tingwang niu sisetu, masenbo-e. Haise wi kachangbo-e. Saokumai Tingwang nai chamchangjiu bammaidung khangniu thoidam hai chiujiu, pasin parin thiujiu, Tingwang niu pikhai birabo-e, sichiubo aliu gu, Bible ga sai kengjiu chiujiu aliu ngao-e. Tingwang niu aliu khuga masen thiubo haidi, chiujiu chamchangjiu bambo, Tingwang nai khat thiujiu, Tingwang gu ladkeng majaijiu bambo, Tingwang tu chakhuang thiujiu lungjiu bambo, Tingwang nai chamchangjiu bambo chiubo hai Tingwang niu aliutu masen thiu-e chiubo aliu sira-e. English ladkeng ga haiga faithfulness chiujiu dinbo hai define thiubo sai, delo chiubo sai, the quality of being loyal and reliable chiu-e. English ladkeng ga. Lianglad ga dinsai, delo chiusai, faithfulness chamchangbo chiu dinjiu bam hai delo chiusai, agu laddin ga, agu ngamkam ga, maidung kangna malum kasuibo. Agu ngamkam ga, agu laddin ga, maidung kangna mangiu khai suibo chiu-e, haisilu chamchangbo chiujiu dinbo-e. Bible ga aliu phuiwang sai, chamchangbo papiu, chamchangbo papui, chamchangbo chabonmai, wachiu khai example kengjiu chiujiu aliu ngao-e. Faithful man, faithful father, faithful mother, maksai faithful, chiulo, faithful chiubo lamga wachiu khat chiujiu raokhai-e. Thainai raibo ga iniu dinkhai nibo suna, Abraham chiubo piu khaidi malum wibo piu, Tingwang nai chamchangjiu bambo piu, sipiu gu raha chiujiu raibo ga dinkhai ni-e, malum wibo piu, malum wibo pui, malum wibo chabonmai wachiu khat chiujiu aliu Bible ngao-e, chiujiu raibo ga iniu dinkhai nibo suna malum wibo piu, Abraham. Kengjiu bamme, malum wibo piu di kengjiu Bible raokhaijiu bamme, chiudi Abraham gu lamga chiujiu dundao nai dinkhai ni-e. Abraham chiubo piu hai, Noah hai panah khangsum lung-e, Noah niu three sons, chiujiu Ham, Japheth, Shem, chiujiu khangsum-e, chiujiu Abraham chiubo piu hai Shem gu descendant kaikik gasu lungwangbo piu-e, papiu zan siniu Terah chiujiu ku-e. Abraham kidungmai hai, haichiujiu chara mengtu kahumbo idolatry worship thiujiu bambo bangga pakidung hai chiujiu lungkhaijiu bamliu-e. Sijeng gasu Tingwang niu sikum pagu purpose di bamsai suijiu, Tingwang niu Abraham tu chiujiu kukhaibo-e. Papiu Terah sai mibo sai, pahai takum 75 years, takum 75 tangga tiulubo sai. Haichiujiu Tingwang niu pakhuga, aliuniu Genesis chabang cham dum 12 ga phuisai, haichiujiu ngaosune. Abraham tu Tingwang niu chiujiu kumibo-e. Abraham, nang lungjiu bambo kadih gasuniu, haichiujiu Iniu dinkhai birabo lam tadsulo. Chiujiu Abraham khuga Tingwang niu dinkhaibo-e. Nde lenglo, chiu sai raiboga, Iniu nang kainiu kikengjiu pikhai bine, haisa blessing, Tingwang gu blessing. Paniu ban delo chiu sai, haichiujiu nang khugasu jat kadibo Iniu pikhai bine, pithiukhai bine, chiu-e. Paksum mana delo chiu sai, Iniu kadihpiriga nang zan chiujiu tadbo, nang zan pidikhai bine, chiujiu Tingwang niu Abraham khuga chiujiu dinkhai mibo-e. Chiujiu Abraham khuga haibo ladkeng Tingwang niu dinkhaibo kumjiu Abraham haidi Tingwang khuga chamchangjiu, Tingwang gu thoidam hai dechiu kha wilo, chiujiu pa haidi palungchun ga Tingwang gu ladkeng tu chamchangjiu malum khaijiu, Tingwang niu dinbo kumjiu, pagu kadih, paniu lungjiu bambo paky kawibo masa masi makge, paniu lungjiu paky haidi, paky riang rui maidung kang di, haichiujiu pakhailujiu, chiujiu tapadle chiu-e. Chiujiu tapadjiu bam matingga tuhoi, Abraham chiubo piu hai kating sui wang mide, tampao wangne. Sai, nao sidi tampe wangne. Aliu Genesis chapter 12 gu gasuna chapter 25 tang phuisai chiujiu ngaosune. Nao haidi tampe mibide, Abraham di tampao wang mibide. Chiubam tadi Abraham chiubam piubo, Tingwang niu thoidam khairabo chiubo palungchun ga pagu malum, Tingwang niu chamchang lu hai, palungchun wakhatnadi kali padjiu kali ga, kali pad kali gu makge chiubo aliu Bible ngao-e. Pa tampao wang mi matadi, o, Tingwang gu thoidam ra chiujiu paniu kakhanjiu, Tingwang gu thoidam hai, agu close relatives, akidungmai, yo, apum siak gasuna, chiujiu namai lungwang mak bam tadi, Tingwang gu thoidam hai, agu close relatives gasuna chiujiu wangra biniude, chiujiu pagu patapiu Lot khugasuna jiu wangra biude chiujiu pa maningjiu bam tingga Tingwang niu pakhuga, ai sisa makge chiujiu Tingwang niu pakhuga paokhai ne. Sai luan niaboga chiujiu paniu makum nane paliugu custom, paliuniu tadjiu bambo jai. Saokumainiu panah lungmakmai, kalek donkhai lujiu panah hamai, sibo kenga, sikummai kigu kalek rirabo chiubo hai, custom saisuijiu, favorite slaves, paliuniu machun, paliuniu masin diangbo, paliu bang ruangga masin diangbo khuga sikumbo gu kalek ribo hai chiujiu pikhai khai-e chiubo. Chiujiu, chiubo abang mairongga iniu kung kachubo piuga Tingwang gu thoidam wangra paliude chiujiu paniu maningjiu bamme. Sigadi Tingwang niu pakhuga dinlane, sisa makge, sisa di makge chiujiu Tingwang niu damkhai lane. Sai pasumga haigadi paliugu custom lede. Saokumainiu kalek donkhai lujiu, panah ha tasai, haichiujiu panao bang thiujiu bam khao, sikumbo khaotu, haichiujiu pakina leng, kangkhat nguang khai lujiu sigasu chiujiu, ngena lungwang mara, haichiubo gu custom di bamme. Sijeng gasuniu, Sarah chiubo panao siniu, pabang gu Hagar tu hai, chiujiu Abraham nai maluang jikhai lujiu, ngena lungwang raleng chiujiu plan sujiu, bam kumjiu, Ishmael chiubo pi haidi lungwang-e. Sichiubo tingga, sigadi Tingwang niu Abraham khuga haisidi makhai-e. Agu thoidam ra nai khugasu wangrabo-e chiubo. Panai hai panai suang hajiu. Chiudi Tingwang gu thoidam ra wangsiak rabo-e chiubo. Abraham nai panao gu malumsa tap makjiu, wadi kali makjiu, chiujiu bambo wan. Sarah chiubo puiniu takum mariak sakiu tang mine. Abraham siniu takum 100 tang mine. Chiuga chiubo nai hai chiujiu, panai tingkum 90, panao 90, kinana 100 tang miboga Isaac chiubo ngena lun paliao wibo Tingwang niu Abraham khuga piwang khai mi-e chiubo aliu si-e. Haise Abraham niu Tingwang nai chamchangjiu, Tingwang niu dinkhaibo ladkeng hai pakhuga wakhatnadi, Tingwang gu thoidam ra wangsiak rabo-e chiujiu pagu malum hai kali makjiu bam maping gasuniu, Tingwang gu thoidam hai chiujiu wangkhaijiu, Isaac gasuniu chiujiu, panah khangnia lunglanjiu Esau, Jacob lang, Jacob nah khang 12 gasuniu tuhoi Israel mai gu jat katibo khat thiujiu, chiujiu lungpad mibo-e chiubo aliu palung ngao-e. Haichiujiu, sisa kumjiu tuhoi, faithful woman in the Bible haisidi, maipuimai, chamchangbo maipuimai Bible gadi phuisai kengga chiujiu aliu ngao-e. Lu din chakumjiu maipuimai chiubo tu, maipuimai tu hai, npuimai tu hai, Tingwang niu kungdi kung kachangbo-e, Tingwang gu special creation khat thiubo-e. Npiumai tu damkhai lujiu, npuimai di, npiumai hai paronna bamsabo jeng gasuniu chiujiu aliu creation account phuisai, npuimai tu Tingwang niu chiujiu palun kumjiu damkhai-e chiubo aliu ngao-e. Npuimai hai Tingwang gu mikphuiga special creation thiujiu bamkhai-e, npuimai. Chiujiu Jesu Khrista niu pagu, Tingwang niu panahpiu Jesu Khrista tu kadihpiriga langwang khairabo plan haigadi saoku gasuniu fulfill thiumilo chiusai, chamchangbo pui Mary, chamchangbo pui Tingwang khuga pamalum subo pui, chamchangbo pui khugasuniu chiujiu, lungwang mibo-e chiubo di aliu history ga chiu khat phuisai, haichiujiu ngao-e. Bible phuisai, chamchangbo pui wachiu kha ngao-e, Mary di chamchangbo pui de, Rachel di de, Rebecca di de, sai Ruth, sasaolo kengjiu chiujiu ngao-e. Aliu npuimai chiubo hai Israel mai gu history gadi phuisai national leaders khat thiuwang mibo npuimai chiujiu bamme. Deborah chiubo pui hai, sibo pui hai Israel mai gu phaimiu kakung di thiukhaibo pui-e. Sai pamadaibo gu ladjan pao di thiukhai mibo-e. Israel mai gu national leader khat thiujiu lungkhai mibo-e. Puimai hai achiujiu Tingwang gu bensiam ga, Tingwang gu mikpui ga, piumai suangdi nkhen ga suandi makge, Tingwang niu puimaidungdi chiujiu lungsa chang lungsa bamme chiubo hai aliu Bible ga phuisai chiujiu ngao-e. Nde jeng gasu Deborah hai kumbo gu lunlung ga lungtang lo chiu sai, Deborah gu life history aliu phuisai, Deborah chiubo pui Tingwang nai chamchangbo pui thiubo khat thiubo pui-e. Tingwang khuga pagu malum katibo pui thiujiu bam pui-e chiubo aliu ngao-e. Sijeng gasu Tingwang niu patu thinpiu khai-e. Israel mai gu phaimiu khatdi thinpiu khai mi-e. Israel mai gu lun madaibo ladjan paodi chiujiu Israel mai jat pachiu chamai lak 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 maitu chiujiu ladjan pao thiujiu, pakak khaira chiujiu npui mainiudi kamkhai mibo-e, jukhai mibo-e chiubo aliu ngao-e. Jesu Khrista kenniudi phuilan sai, npuimai, Tingwang niu npui maidung kangtu wajiu kha thinpiu khaibo aliu ngao-e. Cenchrea Church, Cenchrea gu phumling gadi phuisai, aliu Romans chapter 16 ga verse 1 and 2 ga phuisai chiujiu ngao sune, npuimai chiubo pui haidi, phumling gu deaconess chiubo, deacon khat chiubo, phumling ga machabo pui khat chiujiu thiumibo-e chiubo aliu ngao-e. Sai, kalu dinbo kumjiu Ruth chiubo pui khatdi chamchangbo pui, panaitu lungsabo pui. Panai di chiu di milo, nangniu tadbo bamga I tadrabo-e, nangniu lungbo bamga I lungrabo-e, nang rawang sa arawang thiurabo-e, nang mai sa amai thiurabo-e, nang saibo bamga I sairabo-e chiubo Ruth chiubo pui khatdi panai khuga haibo ladkeng hai mana chiujiu, promise thiujiu, Tingwang tu, Tingwang nai chamchangjiu bambo pui thiubo jeng gasuniu, haichiujiu pa hai lungkhaibo-e. Chiu kumjiu Tingwang niu patudi thoikhaijiu, pakina saimi bam tadi, pakina saimi masuangniu widiangbo, charatu sibo piu, haichiujiu pakina leng kawibo Tingwang niu kaden khai mibo-e. Chiujiu Bible ga record thiukhaibo hai, Ruth chiubo pui hai piumai khangsini suangdi mundiangjiu wibo pui-e chiujiu, piumai khangsini suangdi wibo pui-e chiubo hai Bible ga chiujiu record thiu mibo-e. Sijeng gasu thainai, npuimai, aniu I npuimai-e chiujiu, aramai youth maidung khang dide, sai maipui maidung khang dide, naliu ronna, naliu lungning tajiu lungmi tulo. Naliu gu role kadibo bamme. Tingwang niu naliutu thinpiu khaijiu bamme. Old Testament gu history phuisai pakiu kha npuimainiu chiujiu changam kam bamme. New Testament gu kengga di npuimainiu chiujiu changam kamkhaijiu bamme chiubo ngao-e. America mai gu 16th President Abraham Lincoln chiubo piu, sibo piu haidi, saojeng gasuniu chiujiu haikumbo gu tinlun pa tintamlo chiu sai, papui, stepmother, yo papui lingsabo sai mine, chiudi papui stepmother, charatu sibo pui-e chiu sibo pui sai, Sarah Bush Lincoln chiu zan sina. Abraham Lincoln niu chiujiu pa hai president thiuga chiubo nai, paniu pagu speech ga, thainai iniu haibo America mai gu 16th president phungtang hai, phunglubo hai, putaolubo hai, saopen gasulo chiu sai, yo, chara gu thoidam-e. Paniaboga apui, paniu angel mother chiu-e, wi kachang wibo pui. Yo, apui lingsara sai mine chiudi stepmother. Sibo pui siniu, atutu aki akha khaijiu, aki atutu manang khaijiu, agu education gadi wachiu kha manang khaijiu bam peng gasu thainai America mai gu 16th president I phungtao lu-e chiujiu, pagu speech ga apui tu rai kachang ga, haibo lad sai chiujiu dinkhai mibo-e. Yo, papiu sara, patutu school tiuboga dega chiujiu wajiu khatdi palung gun makge chiu-e. Chiudi papui, Sarah Bush Lincoln, papui stepmother, wanglan papui siniu, patutu taliu khai bi-e chiubo, pagu speech ga chiujiu, phuisai ngao-e. Npuimai, maipuimai chiubo hai, naliu khuga Pumtan ra chiujiu Tingwang niu, Tingwang gu pumtan naliu khuga pikhai mibo-e. Nahmaitu taliura, wa kawibo kasi kamiumai ngaopad raleng chiubo naliu puimai khuga, maipuimai khuga chiujiu bamme chiubo hai. Aliu Bible nadi sai tuhoi aliu kadihpiriga lunggu history ga phuisai chiujiu kengkha ngao-e. Tuhoi maipuimai khangniu, puimaidung khangniu kadihpiri gu top leaders thiubo di wajiu khat aliu ngao-e, Prime Minister thiu mibo. Example phuisai Jacinda Ardern chiubo pui haidi New Zealand gu Prime Minister thiu-e. Sai Serbia gu country gadi puimainiu chiujiu Prime Minister thiu-e, Slovakia gadi chiujiu puimainiu Prime Minister thiu-e, Denmark gadi puimainiu Prime Minister kam bamme. Sai Moldova chiubo bam gadi tuhoi di puimainiu Prime Minister thiujiu top leaders thiujiu chiujiu bamme. Sports gu field gadi nde ga tadi chiujiu kengkha puimainiu top leaders thiujiu kungjiu bamme. Sikumjiu puimaidung hai Tingwang niu chiujiu lungsa diangjiu pagu special creation thiukhaibo kumjiu, chiujiu thinpiujiu bamme. Aliu lampuimaidung khang di, chiujiu Tingwang gu thoidam ra aliutu daojiu bamme chiubo thainai aliu celebration kamlu sa kumjiu, Tingwang gu thoidam aliu pare sakjiu, Tingwang gu thoidam lu aliu chiujiu thank-you ngijiu bam kumjiu, lungwang nabo pon hina gadi Tingwang gu thoidam haisuang daosanjiu bamrabo-e chiubo machun kawibo aliu bamkhe chiubo di, chiujiu dintao khai ni-e. Chiusai thainai aliu gu theme gu ladkeng, ladin kumjiu Declaring God's Faithfulness, Tingwang gu chamchangbo din madubo chiubo de. Chiu-e sai thainai aliu Jubilee changi lusa kumjiu, dechiubo jaiga Tingwang gu chamchangbo aliu lung madu luralo chiubo hai, haiga chiujiu poine sumjiu dintao khai ni-e. Rai kachang maga dinkhai ni masina delo chiu-e sai, aliu Tingwang gu chamchangbo lung madu khaibo chiubo hai, faithful to your spouse. Da, panao pakina khatna khat khuga chamchangjiu bambo haisidi, Tingwang gu chamchangbo nang lung madu bamme chiubo haise, panao pakina su ngao parabo-e chiu-e. Dana aliu oja ki khatga 27 years kangmibo marriage anniversary aliu Sirai kiga chiujiu aliu tadi chunchamme, kakheng di chunchamme, Tingwang niu lungsa khaibo paky khangga 27 years kangmiga panah di wi M.Phil kati tang mai di bamni, chamai mui pabo di bamni. Jiu, dejeng gasulo chiu-e sai, panao pakina khatna khat khuga chamchangjiu bam majeng gasuna, chiujiu kumbo gu Tingwang gu kendi ngao pabo, haise Tingwang gu chamchangbo ngao pabo khuan thiujiu bambo-e. Bible niu dinlo, Proverbs ga, Proverbs 31 gu verse 11 ga phuisai, haiga kamatunbo nao, jiu, kamatunbo naobo pakina niu patu malum-e, malum wibo mai thiu-e chiu-e. Kamatunbo naobo. Kadihpiriga ningtingbo piu Solomon niu raokhai ladkeng nai sa, kamatunbo nao sa saolo chiusai pakina niu patu malum wibo mai thiu mibo khao, sikumbo katu kamatunbo nao-e chiujiu ningtingbo piu niu chiujiu raokhai-e. Pakina bam mak tadi, pakina niu malumbo, jiu patu malum khaibo, haibo puira, wadi kasa gu ndebo kamlu kam lakge chiubo malum khaibo. Kina niu chiujiu patu kawibo pui-e, anao ra wibo pui-e chiubo malum kasuibo mai. Kina bamdi hadi, sikumbo tu kamatunbo nao chiujiu Bible niu record thiu-e. Sai Paul gu teaching nadi phuilan sai, Ephesians chapter 5 gu verse 23, 24, 23 ga phuilan sai chiujiu ngao-e. Tingwang niu, chiujiu aliu malum maidung khangtu, aliu pamnun maidung khang leng su papum katpad khaijiu, lungsa khaijiu, papum pang khaibo kumjiu, pakina thiumaidung khang di paliu naotu, Haichiujiu lungsa ra-e chiu-e. Paniu nao thiumai kangtu. Paniu nao hai, paniu kina na malum wibo nao thiura-e. Jiu, pakinamai kangdi, pakinamai kangdi paniu naotu lungsabo, kadpabo, sacrificial love, kadpabo gu lungsabo bamra-e chiu-e. Haise Bible na dinse. Lungsabo kadpabo gu lungsa nao khuga bammi saira. Siga wahina bammi de. Tingwang, apanao kina chamchangbo, Tingwang na pian khaibo kikhun chiujiu, Tingwang gu kendi, haichiujiu lungmadubo kendi thiumi ra-e. Haichiubo haiga aliu ngao-e. Sai paniu gan delo chiusai, faithful in obedience to your parents. Bible na haidi haichiujiu kengjiu raokhai. Namaidung ga napui napiu tu chakhuang thiulo, napui napiu niu dinbo lad piulo chiubo. Bible ga Paul thiujiu nangniu lad piujiu lung-e sai, nangniu na lungbo ringting ga, Tingwang gu thoidam daosan ra-e. Haironna makjiu, kadihpiri ga niu lungjiu, ringting thengjiu lung ra-e chiujiu Paul gu teaching ga ngao-e. Moses gu teaching ga di aliu phuilan sai, Exodus chapter 20 gu verse 12 gu phuisai chiujiu ngaosune. Nang pui napiu tu chakhuang thiulo chiu-e sai, nang ringtheng ra-e. Chiu haiga raokhai-e. Napui napiu tu chakhuang thiulo, sichiusai Iniu naliu leng pikhaibo kadihga naliu ringtheng ra-e chiu-e. Moses niu Israel maidung khangtu Canaan kadihga kut rabo suang changnaga hailad kengsa dinkhaibo de. Hey, Israel maidung khang yo, namaidung khang yo, nangniu puipiu lad piulo no, nangniu puipiu tu chakhuang thiulo no, sichiu-e sai, Canaan kadihga nang gu lung-e sai, ringthengjiu ringrabo-e, Tingwang gu thoidam daojiu ringthengjiu ringrabo-e chiujiu Moses niu Israel maidung khang chiujiu dinkhai mibo-e. Colossae gadi aliu phuilan sai delo chiusai, Children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord chiu-e. Namaidung khang yo, wahinaga haichiujiu napui napiu lad piujiu bamlo, napui napiu tu, napui napiu kadin piujiu bamlo, sisai Tingwang niu kimkhaibo-e, Tingwang niu pianbo-e chiu-e. Haiga iniu point number 2 ga dinjiu bam hai delo chiu-e sai, nang pui nang piu, namaidung khang nai pui piu hai chamchangjiu bamra-e. Tingwang niu namaidung khang tu napui napiu tu chakhuang thiulo, napui napiu lad dinkhai sa piulo, kadin piulo chiubo hai kengjiu raokhaijiu bamme. Haise nang kam misai, haibo ladse nang chamchangjiu bam misai, Tingwang gu thoidam ringtheng rabo-e, nang ringjiu bambo ringting gadi Tingwang gu thoidam sin ringjiu daorabo-e chiubo promise haiga chiujiu bambo-e. Haise aliu sira, namaidung khang sira chiu jintao khai-e. Sai pasumga faithful in everything we do, what we do. Jiu, aliuniu Paul gu teaching ga nde dinlo. Nang chiubo gadi, nang sakbo gadi, haironna makjiu nangniu wa kambo hinaga Tingwang gu kendi lengga nang kamlu luno chiujiu Paul niu dinkhai-e. Nang chiubo sakbo haise chamchangbo haiga chiujiu bammibo-e. Nang chiujiu nang sakboga haise chiukhai bi aleng sarabo, haise sakhai bi aleng sarabo, nang sijiu bam haise bam manuka chiubo sabo. Nde pot sa chiukhai sa nang leng saralo, nde pot sakhai sa nang leng saralo, chiubo maidung khang haichiujiu aliu sijiu bamme. Ndebo ngamkam kangsai aleng saralo, ndebo gu jaiga i tadsai aleng nde wi makralo chiubo si bamme chiubo. Sijeng gasuniu sise kam makra-e, nang kambo hinaga Tingwang nai chamchangjiu bamjiu kamlo, nang chiubo gadi Tingwang kendi leng chiura-e, nang sakbo gadi Tingwang kendi leng sara-e, nang tadbo tingbo thiubo hina gadi Tingwang kendi leng kamra-e. Sise Tingwang nai nai kaga chamchangjiu bambo-e chiubo lenbo-e chiubo sa. Paul gu teaching ga 1 Corinthians chapter 10 gu verse 31 ga phuisai chiujiu ngao-e. Sai Daniel gu life experience gadi aliu phuisai nde ngaolo. Daniel chiubo piu hai Nebuchadnezzar gu ladjan kiga machapao thiujiu bam piu thiu-e. Sijeng gasuna haikumbo macha maidung khang hai pum para pari wijiu bam raleng chiujiu Daniel leng hai teijao, chawang leng pikhaibo, pajao, chiuwi sawibo, haichiujiu, palengdi pi-e. Chiubam tadi Daniel la chiujiu haiga paniu dinbo delo chiusai, Daniel resolved not to defile himself with the royal food and wine. Chiu-e. Daniel chapter 1 verse 8 ga sikum sai following sikum sai chiu. Daniel chiubo piu hai, haibo tei, haibo jao, i sakhai misaibo, agu chara chengdi kam tania mirabo-e. Jiu agu chara cheng kam tania mirabo-e, apum kam tania mirabo-e. Sijeng gasu aleng sabo chiu tekra i tiu mak ra-e chiujiu palungchun ga pahai cham mibo-e. Jaopiang ngaowibo bamme, chiuwibo bamme. Chiudi haise chiukhaibo na apumdi kam tania rabo-e, agu racheng tadi kam tania mirabo-e, sijeng gasuna haibo chiu tekra i tiu lakge chiujiu Daniel hai decision chiujiu lumibo-e. Sikumjiu verse 15 na kum sai. Siga chabam maidung kang wajiu kha chawang na macha maidung kang bamme. Chiujiu Daniel hai chagan piniu chiujiu tadui ronna sakjiu, haichiujiu, saoniu chakum wi ralo chiujiu aliu gu nari haiya kumsai chiujiu ngaosune verse 15 niu phumsa, phui kumsai. Chawang gu tektiu tiubo khao chabam maidung kang suang Daniel chiubo piu chagan piniu ronna chiujiu tadui sakbo piu na papumdi widiang-e, no, healthier. Papumdi widiang-e, khatdi palun paliadi widiang-e chiubo aliu verse 15 gu phuisai chiujiu ngao-e. Sijeng gasu aliu chabam maidung kang ni sira, haibo tiu tek tiukhai sai aleng, agu rachengdi kam tania mibo, apumdi kam tania mibo, sichiubo thainai Jubilee changi lu sakumjiu haise aliu sisanra Daniel kumjiu strong decision aliu lungngam lu raleng. Haichiujiu, haiga aliu si raleng su dintao khai-e. Sai akhat sina Potiphar wives, Potiphar nao. Joseph chiubo piu hai aliu sikumjiu akhang wibo palun palia wibo piu-e chiu-e. Chiujiu patu tu hai Egypt ga bang leng jon khaijiu Egypt ga pawang tingga, Pharaoh chawang gu chief commander nao, Potiphar's nao. Pikhaibo tingga haibo piu tu hai agu boyfriend leng wichang wi no chiujiu pagu mikphuiga akhang wini palun wini jiu, achiujiu figure ta thage Joseph hai. Chiubo tingga as nakhan madi nakha haibo piu tu hai chiujiu majang si leng kamne chiujiu pa hai nai machangna sibo Joseph khuga hiamjiu chiujiu kamme chiu-e. Chiubam tadi Joseph chiubo piu haidi haise i haibo ngamkam hai chara gu mikphuiga wi makbo-e, maji makbo-e chiujiu pa haidi decision katanjiu lu kumjiu sibo Potiphar's nao na naikhat patu tu kitchen ga gu tingga pabam maidung kang, pui ting mai di hao tingga patu tu nim raleng kam chiu tingga pachoksa kachang gao khaijiu pa haichiu pak kami-e. Tingwang ga changchangjiu lungjiu bambo jengsu Joseph tu hai Prime Minister in Egypt ga khatda Tingwang nai chapuan mai thiujiu bambo wan-ga Tingwang nai changchangjiu lungbo jeng gasuna Egypt kadihga pa hai Prime Minister thiujiu lungkhai mibo-e chiubo aliu Bible ngao-e. Tingwang nai changchangjiu lungbo gu wi dejiu khawilo chiubo Joseph gu mari gadi achiujiu aliu ngao-e. Sa haiga Jeremiah gu padum 17 gu paladriang 7, 8 gadi phuisai, kalu faithfulness chiubo gu define thiubo din kumjiu, nalad ga, nangam ga, maidung kangna malum khai kasuibo mai thiura ye, sikum maitu faithful chiujiu ku-e chiu kumjiu haiga aliu ngao-e. Malum kasuimai, sikum maitu chamchangbo mai ye chiubo haiga aliu phuisai ngao-e. Iniu kinkhaine, Jeremiah padum 17 gu paladriang 7, 8 ga, chiudi Atu malumbo mai situ Iniu thoidam pikhai rabo-e. Pa hai singgiu mungga puaksubo pamen ga tadui bambo singbang kum rabo-e. Haise tingriubo wangdi manang lakge, madiak bamme. Tingsa makdi manangra wadi hai. Haise pasi masijiu bamme chiu-e. Tingwang nai chamchangjiu bammi sara, sikum makhaobo, singgiu mungga puaksubo singbang kumbo-e. Tingriu mak tadi wadi manangra hade. Tingriu mak tadi pabang madiak ri, rijiu bammi rabo-e. Tingsa bam tadi wadi manangra hade chiu-e. Pasi masi muina, na masijiu bammi ra-e chiujiu, Tingwang gu ladkeng haiga aliu ngao-e. Tingwang nai chamchangjiu lungbo gu thoidam. Tingwang nai, Tingwang tu chakhuangjiu chamchangjiu lungbo gu thoidam dejiu phawilo chiubo haiga aliu ngao ta di. Singgiu mungga puaksubo singbang kum mirabo-e. Nde nde wang tadi Tingwang gu thoidam hai chiujiu bammibo-e chiubo hai ngao-e. Sai, thainai, aliu, yo, tadmibo wan-ga, nangniu Tingwang nai chamchang makjiu, nao pakina khatna khattu chamchang makjiu lungjiu bam nang sai. Haironna makjiu, papiu thiubo gu role ga chamchang makjiu lungjiu bam masai. Papui thiubo gu role ga chamchang makjiu lungjiu bam masai. Namai khat thiulujiu papui papiu ladpiu makjiu chamchangjiu lungjiu bam nang sai. Haironna makjiu chabonmai khat thiulujiu, haichiujiu Daniel kumjiu, Joseph kumjiu chamchang ngam lakjiu lungjiu bam nang sai. Tingwang gu ladkeng haiga thainai 1 John chapter 1 verse 9 ga chiujiu raokhai bamme. Chiudi aliuniu aliu nuan madu padbo sai, madu pad sai, aliu nuan kuak khaira khatdi aliu khuimao hina kam masan khaira, Rapiu para malum buibo khatdi majibo-e chiu-e. Yo, tadmibo wan-ga Tingwang nai chamchang makjiu lungkhai bam nang saidi, thainai Tingwang gu ladkeng haiga dinkhai kumjiu, Rapiu Jesu Khrista ra chamchangbo piu-e, malum buibo piu-e, khatdi pahai majibo piu-e. Sibo piu khuga, yo, I papiu thiubo gu chamchang makjiu lungkhai bamme. Yo, papui khat thiubo chamchang makjiu lungkhai bamme. Yo, I namai khat thiujiu apui apiu ladpiu makjiu chamchang makjiu lungkhai bamme. Yo, chabonmai thiujiu, haichiujiu chamchang makjiu lungkhaijiu bam nene chiujiu, thainai gasu sikumbo hina hai I kam lan lakde chiujiu Tingwang khuga paokhai sai, Tingwang niu thainai nangleng thoidam pikhai birabo-e chiubo gu haiga Tingwang gu ladkeng aliu thiu naleng haichiujiu dinkhai bamme. Tingwang khuga chamchang gu thoidam hai dejiu kha wi milo chiubo aliu chiujiu kingtao lusa kumjiu, yo, tadmiboga tuhoi wadi pawan ribodi hai Tingwang masuangga nangniu chamchang makjiu lungkhai bam nang saidi, thainai Jubilee thiulubo gu thoidam sa aliu daosan ra kamkhe. Jubilee thiukhai lubo gu thoidam chiujiu lungwang lana pawan hinaga Tingwang gu thoidam daosanjiu aliu lungna leng jengsu thainai aliu Jubilee thiujiu bamme chiubo haidi chiujiu dintao khai-e. Sai, dinmi kumjiu Jubilee thiubo thoidam hai ndelo chiubo sai, nang Jubilee thiulubo thoidam hai thainai aliu gu sibo ladkeng ga dinsa kumjiu, Tingwang gu chamchangbo din madubo chiubo-e, Tingwang gu chamchangbo din madubo chiubo nang khugasu akhugasu wang pareng-e. Tingwang niu aliu Christian mai mathiunatu chamchangjiu lungraleng, nangtudu atudu chiujiu kukhaibo-e chiubo aliu sira-e. Number 1 ga, thainai Jubilee thiulu sa kumjiu, yo, tadi wan-ga di chamchangjiu lungjiu bamme, wangna wan hina di chamchang sanjiu lungjiu bamra-e chiubo thainai aliu decision lura-e. Yo, tadi wan-ga iniu Tingwang nai kaga chamchang makjiu lungjiu bam nang saidi thainai gasuna I chamchangjiu lung mirabo de chiubo thainai aliu decision lukhai. Namaidung khang tadi papui papiu ladpiu makjiu bam nang saidi thainai gasu I apui piu ladpiu lanrabo de. Jubilee gu thoidam thainai I daolujiu, Thainai gasuniu apui piu lad piujiu i lunglan rabo de, apui piu lad piu, apui piu lad piujiu, apui piu tu chakhuang thiujiu bam ping gasuniu agu ringting di thoidam daosan rabo-e, ringdi ringtheng rabo-e, Tingwang gu ladkeng kumjiu, sibo gu machun kawibo chiujiu aliu khuga lutao lujiu, Jubilee gu thoidam lutao ra kamkhe chiudi dintao khai-e. Chabon maidung khang, chabon thiujiu bammai, Paul gu teaching ga din kumjiu, tiubo, sakbo, kambo hinaga, haichiujiu Tingwang gu kendi nai lungsanjiu bamra-e chiudi aliu makum taokhai. Ndao pakina khatna khattu chamchang makjiu lungjiu bam nang saidi, thainai gasuniu chiujiu chamchangjiu lungjiu bamra-e. Saokumai chamchangjiu lungjiu bammai lungkang di yo, wanglam makon hina di Tingwang khuga mangiu khaisanjiu, nao kina chamchang sanjiu lungjiu bamra-e chiubo gu aliu decision lukhe chiubo haidi chiujiu dintao khai-e. Din kumjiu faithfulness chiujiu bam hai, nang gu ladin ga nai nang lamkam ga maidung khangna malum khai suibo, nang gu ladin ga nai nang lamkam ga maidung khangna mangiu khai suibo mai, nang i thainai Jubilee thiubo kumjiu lungkhe chiubo hai chiujiu mathiu khuga ntao khai-e. Tingwang niu chadam kengjiu pikhaibo thiumilo. Sai tuhoi chabonmai hina charubi di chaphang khailo, maipuimai hina chaphang khailo, apulam Jubilee gu thoidam chiujiu dinrao na kakheng thiukhaine.